Ie wir, yn ymuno efo ni yma yng nghanolfan Gneifio Meirion a da ni yn ei chanol i yma'r gwres yn cynyddu yma. Yr adran agored ydi hon rwan, un o'r rhagbrofion o'n blaenau ni ar hyn o bryd ydi Robin Charlton ar bwrdd rhif 1 i Gymru. Y teithio'r holl ffordd o Seland Newydd. Mae Samantha Allan yn y canol ar yr ail bwrdd ac yn y pen draw yr hen law, yr ferch brofiadol o Loegar Hilary Bond Harding. Dipyn o gystadleuaeth hon fan hyn rwan y rownd yma. Ac ar hyn o bryd, mae pethau yn mynd y dda gyda'r cneifwyr. Mae nhw ar ei debed diwetha ar hyn o bryd. A da ni'n cael golwg dros ysgwydd Samantha Allan o Seland Newydd. Mae yna hi'n cadw un llygad ar y cneifwyr tra fod hi'n clymu'r cni. Yn y pen draw wedyn Hilary Bond Harding a thabliad gwych y fanna. Fel bod yna ddim o'r Gwlan yn mestyn dros ochr y bwrdd o gwbl. Mae y gyd i weld yn glir ar wyneb y bwrdd. A mae hwnna'n holl bwysig. Fel yma gweld gore beth ydy cyflwr y Gwlan. A mae'r cni yna'n un Trin ffordd a teg. Wedyn pen yma rwan, mae Robin Charlton yn hel yr ochr yna at ei gilydd. Ddim cweith gystal tafliad y fanna, ond mae'r cni yn chydig bach yn fwy rhydd, fel y gallwch chi weld. A wedyn y fan hyn, yn y canol ar hyn o bryd, Samantha Allan o Seland Newydd yn dechrau rwan ar y tacluso, ar y cymoni. I gyd sydd gen nhw'n wneud rwan ydy clirio'r llwyfan, a mae hynny yn holl bwysig i sicrhau bod yna le glân ar gyfer y cneifwyr nesaf, y gystadleuwyr nesaf yn y cyswllt yma. Ac wrth gwrs, mae'r rhain i gyd yn cystadlu am wahanol bethau. Mae'r Gymraes yma'n hyn yn anelu fod yn aelod o dîm Cymru ar gyfer mynd i'r gystadleuaeth Trin Gwlan y byd yn sioe'r Cheldir yr Alban yn 2023. Felly fydd un o'r rhain o bosib yn mynd i fanno. Does wybod beth ydy hanes y ferch o Seland Newydd, Samantha Allan, yn mwynhau cystadlu lle bynnag yma hi fi'n credu. Ac wrth gwrs, mae Hilary Bond Harding yn anelu gyda'r rheoli Lloegr i fyny yn Directory. Ond y cyntaf heddiw ydy Samantha Allan o Seland Newydd. Da iawn.